Dans cette vidéo, vous êtes un salarié et vous travaillez dans une entreprise ultra toxique. Surtout quand la directrice des ressources humaines ressemble à ça. Et ne me demandez surtout pas pourquoi il y a le logo d'Ubisoft. À chaque étage, un mini-jeu mortel vous attend, reflétant la vie quotidienne au bureau. Arriverez-vous à monter les échelons ou tenterez-vous alors de vous échapper? Eh bien c'est ce que nous allons découvrir aujourd'hui dans Blueman. Et n'oublie pas, rejoins-moi en live tous les jours sur Twitch et YouTube. Alors, ne montez pas à l'étage suivant si le travail à cet étage n'est pas terminé. C'est un jeu d'anomalie, je suis sûr en vrai. Toutes les tâches se trouvent uniquement au poste de travail. Ok. Pourquoi apparemment je vois on peut traîner des gens morts? What the fuck? De ce que je vois, c'est qu'on peut arroser un cactus, on peut prendre des papiers, mettre dans une autocopieur, ranger les crayons, nettoyer un bureau, vider les poubelles et faire la vaisselle. C'est ça? Ok. Rapport d'interaction. Prendre pour arroser les plantes. Je vais arroser des plantes, je suppose? Bonjour, Blueman. Il a l'air d'être fatigué, le monsieur, hein. Imprimante, utiliser, recharger en papier. J'ai pas de papier. Ici, pas besoin de papier. Attends, je peux prendre des papiers quelque part? Ici, ça n'a pas besoin de papier, c'est écrit. Là, j'ai pas... Ah, je peux récupérer... Ah si, je peux ranger le bureau, d'accord. Ok, on va ranger le bureau. Je vais peut-être jeter ça dans la poubelle. J'ai rien à ranger parce que j'ai rien jeté, du coup. Je peux pas ouvrir le frigo. Ah, je peux utiliser l'évier. Laissez les mugs ici, d'accord. En fait, c'est un simulateur de travail. On travaille chez Ubisoft? C'est le logo d'Ubisoft? Mais oui! Ah. Là. Voilà, j'ai arrosé la plante. J'ai récupéré le mug. Et je vais mettre le mug. J'ai entendu un bruit de jeu d'horreur. J'ai l'impression que le jeu essaie de me faire peur avec des trucs que je n'ai pas vus. Monsieur, ça va? Vous n'avez pas d'œil, monsieur, et pas de bouche. Saisir l'employé. Ah! Oh! Oh, ok, d'accord. Eh, monsieur, va travailler. Oh non! Prenez du papier, des stylos et de l'arrosoir. Attends, il faut un papier. Le pauvre, en fait, je pense qu'il s'attendait pas à ce que je l'oblige à aller travailler. Faut que je trouve des stylos et du papier. Ah, les stylos, c'est là. Ok, et le papier. Only after completing all tasks on the floor can you proceed to the next one. If you make Travail, a monsieur. mistake, the elevator will take you back. D'accord, si je fais une... D'accord, si je fais une erreur, l'ascenseur me ramène. Mais c'est un jeu d'anomalie, en fait. C'est un jeu d'anomalie, c'est juste qu'il est inversé. Au lieu d'avoir des trucs qui changent, en fait, il faut faire les mêmes tâches tout le temps. Voilà, c'est ce que j'ai compris. Attendez, s'il faut pas que j'oublie. Voilà, c'est ça les tâches qu'on doit faire. Et je pense qu'à chaque étage, les objets seront différents et il y aura des choses différentes. Mais c'est un jeu, ça reste un jeu d'anomalie, en fait. C'est juste, on va dire, un concept un peu différent. Donc, en fait, là, actuellement, on travaille dans les locaux d'Ubisoft. Donc, on travaille dans les locaux d'Ubisoft. Il faut savoir que là, ça se passe après que Expédition 33 a été déclaré jeu de l'année. Et quand ils ont appris, en fait, que c'était un ancien employé d'Ubisoft, Ubisoft était un petit peu chafouin. Du coup, ils ont demandé à tous les employés de travailler d'arrache-pied sur le prochain Assassin's Creed. Et ça, c'est un employé d'Ubisoft et il est pas très bien. T'inquiète. Tu vas faire un jeu et tu fais pas de bugs. Pas de bugs. D'accord? On va sortir les déchets. Ok. Il a pas laissé un mug? Si. A laissé un mug. Donc là, on va ça. Voilà. Donc, monsieur sans visage, vous allez travailler. Oh, on répare le bus. Voilà. Keep in mind that on the following floors, you will have to determine for yourself whether all the work is done. En fait, je fais une erreur parce que je suis parti sans jeter la poubelle. Alors, tutoriel, ramenez-les à leur poste. D'accord, donc là, là, ici, dans ce niveau-là, il faut juste les ramener à leur... Oh! Ok, d'accord, le niveau change entièrement. D'accord, je comprends. Et toi, là! Au travail! Au travail, monsieur! Ça va pas se passer comme ça, ok? Je vous préviens.
Je refuse. Je refuse, en fait, qu'on ne travaille pas dans mon bureau. Hein. Voilà. Je sais pas où est votre bureau, monsieur. Je cherche. Viré. Ah bah lui, il est viré. Ah, j'ai trouvé ton bureau, c'est bon. Est-ce qu'il y en a d'autres? Ah, il y en a d'autres, ouais. Regarde. Lui, il est caché! Tu te t'en sentiras pas comme ça, frérot. Au travail. Il y en a un autre qui est caché ici. Viens ici. Ouais. Alors, toi, du coup, mon travail, c'est que m'assurer que vous travaillez, ok? Eh, écoutez, j'ai pas la vie facile non plus. Mon travail, en fait, il me surveille. Si je vous remets pas vous au travail, c'est moi qui vais avoir des problèmes. Ils sont où les autres? Je peux pas sortir d'ici. Hein. Tout le monde a été viré, hein, parce que je vois. Je vois d'autres... Ah, peut-être ici, dans la cuisine. Ah oui, il y en a un qui est caché là. Eh, viens ici, toi, frère. Tu vas bosser. Ouais, j'entends. Mais au travail, il m'en manque combien? Il m'en manque 1, 2, 3, 4, 5, 6. Il en manque 6. Il y a 6 personnes cachées là-dedans, là? Non, c'est pas possible. Il peut pas avoir 6 gars cachés ici. C'est pas possible. Par contre, ce serait bien d'avoir une petite lumière. Il est sûrement caché dans un coin. Pensez qu'ils sont genre super bien cachés. Oh! Oh mon dieu, comment il est trop bien caché. Ah, il était trop bien caché, lui. Viens ici. Viens ici, là. Au travail, monsieur. Respectez mon autorité. Non, mais ils veulent vraiment pas retourner au job, hein. Donc, le dernier qui doit être... Le dernier doit être dans un endroit un peu pareil. À s'y méprendre. Peut-être dans la poubelle, non? Oh, ça aurait pu, je pense. J'aime bien, ils sont tous en train de bosser, mais je vois pas sur quoi ils bossent, là. Ah, merde, attendez, je suis aveugle? Je pense que j'ai bon, là. Comment on pourrait savoir? Bon, écoute, je pense que c'est bon. J'y vais, hein. Si je rate, je repars à l'étage... T'as vu? J'ai réussi. Oh, c'est une chanson, les gars. Walk, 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 nanana, walk, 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 walk. Alors, oh, c'est un peu le bordel ici, malheureusement. Alors ici, c'est... Je dois ramener les gens au travail. Attends, ils peuvent s'enfuir. Ne laissez pas les employés fuir le travail. Et ici, il faut que je répare. Il faut quand même que je nettoie tout le bureau. Attends, ils peuvent fuir? Oh non. Et les gars, je vous préviens, vous travaillez tous. Hein. S'il y en a 3 qui fuient, je suis dans la merde, apparemment. Donc, je vais arroser la plante, déjà. Ok, je vais arroser... Je vais arroser... Lui, il a besoin de papier. En vrai, le truc, c'est que... Si vous regardez bien, je suis gentil, hein. J'arrive, je ramasse leur... Waouh. Ok, ils peuvent... Enfin, c'est pas fuir, en fait. C'est sauter par la fenêtre. Il faut empêcher que les employés se suicident. Oh oui, d'accord. Ok, lui, il travaille pas trop, lui. Il y en a un qui est mort, là, apparemment. Oh my god, what the fuck is that? Les gars, eux, ils sont morts, en fait. C'était quoi, ce truc? Il y avait un truc géant qui me regardait, là. J'ai pas trop aimé ça, hein. Oh my god. Alors, du coup, je reviens. Alors, toi, t'es là. Toi, t'es là. Toi, t'as besoin de papier. Ok. Ici, ça va. C'est propre. Crayon. Ok. De ce côté-là. Non, non. Monsieur? Monsieur. Non. Non. Tu retournes au travail. Hors de question. On ne saute pas dans le vide. C'est interdit de sauter dans le vide, hein. Je veux pas vous voir faire ce genre de choses, hein. Pas sous ma surveillance, hein. Ça suffit, hein. J'ai déjà arrosé ici. Alors, on va se dépêcher, J'ai besoin de papier, vite. Il faut que je récupère vite du papier pour le gars de fond. Okay. Il est mort, lui aussi? Merde. Il y a plein de gens qui sont morts au bureau, là, aujourd'hui, j'ai l'impression. Hein. Hop. T'as du papier? T'as tes crayons. Toi, ta plante, elle est arrosée. Toi, c'est bon. Ton bureau est rangé. Les gars, c'est bon. On va mettre ça. Hop, très bien. Et maintenant, on va se dépêcher. Je vais juste voir s'il y a des poubelles. Non, pas de poubelle. Si, poubelle ici. Ok, poubelle là. Il y a des bruits qui font peur. Poubelle. Attends, qui?
Ah, il y en a un qui s'est levé là. Non, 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 vous inquiétez pas, monsieur, monsieur. Allez, on va retourner travailler, vous inquiétez pas. Ça va bien se passer, petite augmentation à la fin de l'année, vous allez voir, il y a un bonus. Si vous travaillez 8 heures par jour, tous les jours, vous allez pouvoir demander un bonus, vous inquiétez pas. Alors, on va vérifier une dernière fois, je pense. Alors, on a arrosé, on a rangé, il a du papier. Il est rangé, propre. Ok, très bien. Et de ce côté-là, pareil, il a du papier, c'est rangé. Et... ici, c'est arrosé, c'est propre, tout est rangé. Je m'en vais, bye! Étage numéro 4. Vous pouvez maintenant sauter. Rejoignez le deuxième ascenseur. Oh, oh, ok. Alors, du coup, c'est une sorte de puzzle jumping, apparemment. Je vais devoir traverser tout le bureau en sautant, on va dire, sur les meubles. J'arrive pas. Ça va être chouette. Il faut sauter sur les meubles pour arriver de l'autre côté. Voilà. Ok. Ah! Attends, je vais aller à pied, hein. Ah, je peux pas aller à pied. Non, mais sérieux? Ok, j'ai décidé d'aller à droite au lieu d'aller à gauche. En refaisant plusieurs fois la même chose en boucle. C'était pas forcément la meilleure chose à faire. Et c'est bon, je suis de l'autre côté. Bye! Très original. Franchement. Sometimes even demons have to fill out paperwork. So stop whining, intern. Pick up the forms and get to work. Remplissez le formulaire en suivant l'exemple et remettez-le. Rouge, vert, bleu, rose, mauve. Ah non, c'est ça l'exemple? Waouh, attends. Je comprends rien. Remplissez le formulaire en suivant l'exemple et remettez-le. Ok. Et ici, on me met 7, 6, 1, 8, 2. Tamponné. 6. Ah. 7. Ah, ok, d'accord. Ça, c'est 7, ça, c'est 6. Ok, d'accord. Donc, en fait, faudrait faire 7, 6, 1. Ok, c'est bon, j'ai compris. J'ai compris. Je vais jeter. Donc, du coup, 7, 6. Donc, du coup, je dois faire... je fais ça. Ça. Après, je fais 1, 8, 2. Alors, il faut trouver le 8, par contre. Hein. Donc, du coup, je vais reprendre le papier, là. Et... c'est un 5. C'est un 4. Et lui, c'est quoi, lui? C'est un 3. Ok, bon, on s'en fout. Du coup, je vais juste reprendre notre papier. Ok. 8. 7, 6, 5, 8, 2. 8 est ici. 2. Donc 8, 2, ok. 1. Ok, alors, du coup, le 1, c'est lui au fond. Donc, le but, c'est de faire... c'est 1, 8, 2. Du coup, je dois faire... 1... Aïe. 8. C'est lui? Ouais. 2. Ok, ça devrait marcher. Ok. Je pense que c'est bon. 7, 6, 1, 8, 2. Ça devrait être bon. Je devrais pouvoir être bon. Allez, on y va. Si c'est pas bon, les gars, c'est... ouais, c'est parfait. Let's go. Nourrissez la geisha avec des employés appropriés. Ok. Elle veut un gros. Bah, je vais chercher un gros, alors. Excusez-moi. Y a qui aime la lasagne? Toi, t'as l'air d'aimer la lasagne, toi. Attends, je vais voir s'il y a d'autres qui aiment la lasagne plus que toi. Non, non, je pense que t'es un appréciateur de la lasagne. Toi, t'aimes pas trop la lasagne. Ouais, toi, t'aimes bien la lasagne, toi, je crois. Toi, je crois que t'aimes bien la lasagne. Oh, attends, quoi que lui aussi, non? Ils ont tous l'air d'aimer la lasagne, en vrai, je sais pas trop. Bon, allez. Viens avec moi, toi. Viens avec moi, toi. Allez, mange ça. Oh my god. Elle veut une cravate. Bah, ils ont tous une cravate. Attends, une cravate de quoi? De quelle couleur? Une cravate. Mais vous avez tous des cravates, donc du coup, je sais pas, moi.
Ah non, en fait, ils ont pas tous des cravates. Ils ont des ombres. Pas forcément des cravates. Fuck. Mais qu'est-ce que tu fais avec ton pote? Viens ici, je t'ai dit. On va voir la RH. Voilà. Une chemise à banane. Alors, c'est parti, chemise à banane. Allez, banana. Allez, voilà. On va se nourrir. Petite RH. Oui, oui, t'as pas le choix. Hein. Je sais que t'as une famille à nourrir, mais on s'en fout. Moi aussi. Encore une cravate. D'accord. Bah, voudra manger vraiment beaucoup de monde hein, aujourd'hui. Voilà. Là, le problème, c'est qu'elle les vire de façon totalement indistincte. Hein. Elle veut quelqu'un avec des cheveux. Alors, les chauves, vous êtes sauvés. Ok. C'est parti. Hop. Elle est contente. Elle veut un gros encore. Oh, mon Dieu. Toi, t'es gros, toi, non? T'as l'air? Ouais, t'as l'air gros, toi. Allez, allez. Niveau terminé. Ok, je m'en vais maintenant. If the number of employees decreased because of you, then it's your job to hire new ones. The balance must be maintained. Les gars, je quitte le jeu tout de suite. Je ne veux plus jouer à ce jeu. Je veux plus voir ce jeu de toute ma vie. Recrutez uniquement 5 employés avec un karma négatif. Si vous ignorez les employés appropriés ou en recrutez un avec un karma positif, le compteur sera réinitialisé. Plus 5, moins 2, moins 7, égale moins 4, égale... C'est bon. 9 plus 3, 11... Non, 9 plus 3, 12. Moins 1, 11. Et donc c'est karma positif. Il faut un karma négatif. D'accord, bon bah écoutez. Ok, super. J'ai une hache en fait. La liste des actes. Hein, très bien. J'ai une hache à côté. Alors, a tenu sa promesse, a soutenu un proche dans les moments difficiles, a élevé ses enfants avec amour, a prévenu ses voisins des travaux, a remboursé sa dette à temps, a agi selon sa conscience, a aidé un touriste. Ok, et passé devant une personne qui avait besoin d'aide, a causé quelqu'un d'autre sa propre erreur. Ok, d'accord, je vois. A tenu sa promesse, plus 9, a aidé à trouver son chemin, plus 1, donc ça fait 10. A agi selon sa conscience, plus 1, ça fait 11. Et a aidé un touriste à trouver son chemin. Encore? Ah ouais, d'accord, excuse-moi, il y a beaucoup de touristes en fait. Hein. On voit que ça fait... il a 12 quoi. Et il est passé devant une personne qui avait besoin d'aide. 12 moins 9... non, tu passes pas. Toi, du coup, a élevé ses enfants avec amour. Amour, c'est 9. Et passé devant une personne, donc ça fait 0. Ensuite, t'as agi selon... Non, mais t'es positif, toi. On s'en fout, bâtard. Alors, a accusé quelqu'un d'autre de sa propre erreur. Ah, moins 9. Parfait, ça. A ignoré les plaintes des voisins. Ouais, moins 9, moins 7. Ça fait moins 16. A remboursé sa dette. A remboursé sa dette. Donc du coup, moins 16, ça fait moins 13. A soutenu un proche dans les moments difficiles. Alors dans les moments difficiles, c'est plus 9. Donc il a un moins 13, ça fait monter à 4. Moins 4. A grillé la file d'attente. La grille plus 5, ça fait 9. Toi, tu rentres. On est d'accord, c'est bien ça. Hein. A négligé ses responsabilités. 5. Ignorer les plaintes des voisins. 7. Ouais, ça fait 5 et 5, 10, donc 12. A grillé la file d'attente, et moins 5, donc 17. A élevé ses enfants avec amour, donc c'est plus 9. Donc 17. 17 plus 9, ça fait moins 6. Responsabilité, c'est plus 5. Je crois que c'est bon. A ignoré les plaintes des voisins. Plainte des voisins, c'est moins 7. Accuser quelqu'un d'autre de sa propre erreur. Moins 9, hein, ça fait moins 16. Retenu, a prévenu ses voisins. Moins 16 plus 7, ça fait 1. A agi selon sa conscience. 2. A est passé devant une personne qui avait besoin d'aide. C'est bon, ça fait 6. C'est bon, tu passes. Ok, toi c'est quoi? A agi selon sa conscience. 1. A élevé ses enfants. 10. A rendu un objet trouvé. 1. 11. D'accord. Et passé devant une personne qui avait besoin d'aide. Ça fait moins 9. Ça fait 2. A ignoré les plaintes des voisins. Moins 7. C'est bon, tu es parfait en fait. A élevé ses enfants. 9. A accusé quelqu'un d'autre de sa propre erreur. 9. Ça fait 0. A accusé quelqu'un... A agi selon sa conscience. C'est 1. Ok. A accusé quelqu'un d'autre de sa propre erreur. Encore. Bah, du coup, ça fait moins 9. Donc ça fait 8. Moins 8. Hein. C'est bon, toi tu passes. La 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 la. Je crois que c'est bon. J'ai peur un peu. Run
down J'ai the géré les corridor amis. straight. Rejoindre le deuxième ascenseur. Cours à droite au bout du couloir, c'est la vraie sortie. À droite? Je vais tout droit et je suis à droite. J'ai l'impression qu'on est en train de se foutre de ma gueule. Pardon. Wow, je suis mort d'un coup, wesh. Run down the corridor straight to the elevator. Do not turn immediately. If you manage to get lost in a straight line, I will start to suspect you were hired. Which way did you turn? I was perfectly clear. Do not turn. Trouver la bonne sortie. Ah! Du coup, en fait, ce que j'ai fait, c'est que j'ai tourné... Where are you going? What are you looking for? Il est pas content, le monsieur. There is no exit. There is no escape from here. En fait, ça fait vraiment penser à Stanley Parable, maintenant. No one will believe you anyway. Demons do not exist. This is nothing but your mental disorder. En vrai, le jeu And était chouette. I am merely a product. Débloquez la fin échappatoire. Échappez-vous du bureau. Madman claims that demons have taken up residence in the offices of Blumen. J'ai eu la fin où on s'échappe. Apparemment, il y a 2 fins au jeu. Espace liminal. Ouais, parce qu'en fait, en gros, j'ai pris le... J'ai pas suivi ce qu'il demandait. J'ai tourné à droite. Et j'ai eu la fin liminale, en fait. Do not turn immediately. If you manage to get lost in a straight line, I will start to suspect you were hired through connections. Wow. Et il voulait me brûler, lui. Donc j'ai eu la fin liminale où, en fait, j'ai réussi à m'échapper, en fait, de ce bureau. Surveillez les employés, ils doivent toujours travailler. Tenez 2 minutes. A promotion awaits, literally just around the corner. Complete one more task and officially become a part of my tower. Et dit, vous savez que dans Amazon, il y a vraiment ce genre de travail. Il y a vraiment quelqu'un qui regarde les gens qui ne bossent pas. Il regarde, en fait, s'il y a... Il regarde si les gens sont... Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi la caméra fait un point d'exclamation? Oh. Monsieur! On travaille ici, hein? C'est horrible. C'est un... C'est une dystopie. C'est une dystopie, ce monde. T'imagines, toi, ton travail, c'est de regarder que les autres travaillent. Tu passes... En fait, t'as pas de collègues, en fait, parce que tout le monde te déteste. Et le pire, c'est que c'est réaliste, en fait, comme jeu. Il y a vraiment des démons qui travaillent comme ça, et qui te surveillent. Ça devient vraiment un jeu d'anomalie, hein. C'est comme le jeu d'anomalie, en fait, tu regardes, est-ce qu'il y a tout le monde qui est là ou pas? C'est un jeu d'anomalie de bout en bout, en vrai. La fin observateur. Et embrassez votre rôle à 100%. Voilà, je suis devenu ce que je déteste le plus. Et il y a un mec qui me surveille. Et il y a un mec qui surveille le mec qui me surveille. Et il y a un mec qui surveille le mec qui me surveille qui me surveille. Oh my god. Et il s'amuse, en fait, genre il est assis là, il regarde. Un autre employé ne rentrera jamais chez lui. C'est plutôt cool le jeu, j'ai bien aimé. Mais c'est une morale très triste, hein, parce que c'est un truc qui existe vraiment. Je peux pas revenir au menu principal. Je suis bloqué. Je suis bloqué. Ah.